Парковкӑсемпе усӑ курнӑшӑн тӳлемелли Рупаркинг хушӑмра улшӑнусем. Малашне водительсем машин е ятарлӑ лаптӑк номерне тӗрӗс мар ҫырсан ӑна тӳрлетме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн валли пӗр талӑк параҫҫӗ. Ҫулсерен тӗп хулара тӳлевлӗ парковкӑсен шучӗ ӳссех пырать. Вӗсен ӗҫӗпе Шупашкарта пурӑнакансем кӑмӑллӑ-и? Кун пирки пирӗн сюжетра. Шупашкарта паянхи куна машин лартмалли 21 ятарлӑ лаптӑк йӗркеленӗ. Вӗсенчен ытларах пайӗ хула варринче, пысӑк суту-илӳ центрӗсем ҫывӑхӗнче. Парковкӑсем ирхи саккӑртан пуҫласа 18 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Ытти вӑхӑтра кану тата уяв кунӗсенче вӗсем тӳлевсӗр. Ҫавӑн пекех талӑкӗпех ӗҫлекеннисем те пур. Хулара пурӑнакансем машинисене тӳлевсӗр пӗр сехетлӗхе хӑварма пултараҫҫӗ. Унтан малтанхи икӗ сехетшӗн вуншар тенкӗ тӳлемелле пулать. Енчен те тимӗр урхамаха тата ытларах хӑварас тесен кашни сехетшӗн вӑтӑршар тенкӗ. Ҫапла тӗп хулари ҫӗр управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх 2021 ҫулта парковкӑсемпе усӑ курнӑшӑн миллион та 400 пин тенке яхӑн пуҫтарнӑ. Апла пулин те йӗрке пӑсакан чылай. Пӗлтӗр водительсене ятарлӑ лаптӑксемпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлеменшӗн 4 миллион тенкӗлӗх штрафланӑ. Укҫа-тенкӗне парковкӑсене пӑхса тӑма, ҫӗнӗ хӑтлӑ вырӑнсем йӗркелеме тата вӗсенче видеокамерӑсем вырнаҫтарма яраҫҫӗ. Сӑмах май, ҫӗр управленийӗн директорӗн Александр Башковӑн сӑмахӗпе, кашни лаптӑкра ятарлӑ стендсем пур. Унта парковкӑн ӗҫ тата тӳлев йӗркипе паллаштарнӑ. Ҫапла ятарлӑ вырӑнпа усӑ курнӑшӑн 78 78 кӗске номер ҫине СМС-хыпар ярса тӳлеме пулать. Ҫавӑн пекех водительсем Чеппаркинг сайт е Рупаркинг ятарлӑ хушӑмпа усӑ кураяҫҫӗ. Унсӑр пуҫне абонемент туянма май пур. Ҫынсем тӳлевлӗ парковкӑсен ӗҫне тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Пӗрисем вӗсем пуррипе кӑмӑллӑ, теприсем вара тӳлев йӗркипе штрафсем пысӑк пулнине сивлеҫҫӗ. Тӳлевлӗ парковкӑсем пурри лайӑх-и, япӑх-и, мӗнпе лайӑх? Лайӑх вӑл, удобно. Пурте лартмаҫҫӗ унта. Эсир хӑвӑр тӳлетӗр-и? Хами. Тӳлевлӗ парковкӑсенче? Ну, эп ман арӑм тӳлет. Ман арӑмӑн мӗн интернет пур. Ман ним те ҫук кунта телефонпа ҫынпа. Вӑл тӳлет кирлӗ чухне. Тӳлевлӗ парковкӑсем пурри лайӑх тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен унта яланах вырӑн пур. Халӗ тӳлеме те питӗ меллӗ. Телефон ҫинчи приложенипе питӗ хӑвӑрт пулать. Тӳлевлӗ парковкӑсем, да, питӗ удобно. Любой вӑхӑтра свободно кӗме. А так, кун пек вырӑнсемпе йывӑртарах парковаться тӳлевлӗ вырӑнсемсӗр. Тӳлевлӗ вырӑнсемпе магаш Сергейрех пулать. Ага. Эсир хӑвӑр приложени урлӑ тӳлесе курнӑ, тӳлетӗр-и мӗнле? Не, тӳлекелеп, да, пулать пек те. Ҫӑмӑл-и, йывӑр-и? Ну, ҫӑмӑлтарах ман кажется. Кӗрен лартан спокойно зато. Любой вӑхӑтра вырӑн пур машина лартма. Тӳлевлӗ парковкӑсемпе усӑ курнӑ, машина лартса хӑварнӑ ӗнтӗ. Парковка приложение тӳлеме йывӑртарах. Мӗншӗн тесен вӗсене ӑнланса пӗтерме йывӑртарах и вӗсем нумай вӑхӑт хушши вӗсене пока тӳленӗ ҫӗре вӑхӑт иртсе каять. Пӗтӗм ҫӗрте тӳлевлӗ парковкӑсем вӗсем ытла та нумай, тӳлевсӗррисем те нумайрах кирлӗ. Мӗншӗн тесен ҫынсен лартмалла машина нумай вӑхӑт хушши. Кирлӗ ҫӗрте кирлӗ вӗсем, конечно, но ытларах, наверное, эп шутлатӑп, тӳлевсӗррисем те пулмалла. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, тӳлевлӗ парковкӑсен тӗп тӗллевӗ машин лартмалли хӑтлӑ майсем йӗркелесси. Ҫавӑн пекех халӗ машинсене газон ҫинче хӑваракансем тӗлӗшпе тӗрӗслевсем ирттерме пуҫланӑ. Ҫапла йӗрке пӑсакансен штраф тӳлеме тивет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.